Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kasani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi mañaririykichisman qankunata hamunaykichista, chimpamunaykichista, k'askamunaykichista, qhepakunaykichista kay canalpi imarayku. Qhawarisun kay takiy runa Mariano La Conexión nisqata. Pay takenqa killa, kunan, chaypaj chay jina. Kinsa takiy uyarisun. Chantapis niykichisman kay takiy runa kashan kay suyu Argentinamanta, chayraykus mañarisunman kay runa masinchista Argentina suyumanta nimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta pichus tinkonqa kay videowan qhawarenqa chay chaskista chayman jina rejsenqa pichus Mariano La Conexión chayman jinata astawan mask'arenqa takiykunasninta. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo al artista Mariano La Conexión. Él nos va a interpretar tres canciones y esas canciones son Hoy, Luna y Tal para Cual. Luna en quechua es quilla, hoy es kunan, tal para cual es chaypaj chay jina. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del mismo artista, de Mariano La Conexión. Hace mucho tiempo que he perdido la conexión con él porque me parece que le han hackeado sus cuentas. Él también hace reacciones a otros artistas. Así es que vamos a volver a apoyar a Mariano para que pueda levantarse con más ganas y pueda seguir haciendo su carrera también haciendo reacciones. Este artista es de Argentina, así es que pido a los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de él para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma pueda buscar más canciones de Mariano La Conexión. Sin más que decir, vamos a ver y escuchar la canción Luna hoy y tal para cual. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. ¿Por qué? Porque todos pensamos diferente, no tenemos el mismo criterio al escuchar una canción o dependiendo a las emociones que estamos viviendo en ese momento, nos cae de diferente manera la canción. Así es que veremos de qué género esta vez nos trae Mariano La Conexión esta canción. Qankunapi llaqta masis uyarisawankichis payta kanqa killa kunan chaypaj chay jina chayta uyarisun chayman jinataq t'ukusqayta nimusqaykichis chayman jinataq qankuna qhalqarimunchis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Grabando. Bueno. Luna, quilla. Te busco y no sé dónde estás. Estoy buscando respuestas. ¿Cuándo fue la última vez que te vi sonreír? Te decía mi reina, te temblaban las piernas. Contigo la noche no, no era pa' dormir. A veces lo ignoro, fumo y bebo solo. Siempre pensé que no te debiste ir. Cambiaste plata por oro, era mi tesoro. Supe qué día te olvidaste de mí y de mí y yo de ti. Oh, buena cumbia, ¿eh? Tanto hombres y mujeres cuando están enamorados, el tesoro que tienen es la persona que aman, eso es obvio. Pero Mariano dice que se olvidó de él, desapareció, dónde está, y no sé. Muchas veces las relaciones son confusas, pero seguiremos escuchando y a ver qué es lo que ha pasado en esa relación para poder descubrir. Qankuna llaqta masis uyarisankichis chaynin, eh? Qanqa qori noqaypata karqanki nin, eh? Ichapis munakurqa sinchi chay warmita, chayman hina chinkapun warmi, paynin maypitaq kasanki, tukuy imanin. Noqa nini ancha ch'ampayoj kay munakuy, ima niymantaq uyarina chayman hina ni t'ukusqay nimusqaykichis, ¿sí? Gente, si les está gustando este tipo de cumbias, hay cantidad de cumbias aquí en este canal, también hay en otros géneros musicales, así es que les invito a que vayan viendo las reacciones para que también ustedes vayan conociendo otros artistas. Y así también puedo sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankunapi llaqtamasis, astawanchu munankichis uyariytaq kay hina cumbiasta, qhawarinkichisman kay canalpi chay chika takiykunas karisan qankunapaq uyarinaykichispaq, qhawarinaykichispaq, chayman hina mañamunkichisman ima takiy runatachus uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapuni ima nispachus kay Mariano La Conexión nisqa takirimunqa, ¿eh? Supe qué día te olvidaste de mí y de mí y de ti. No supe qué día te olvidaste de mí y de mí y de mí. No supe qué día te olvidaste de mí y de mí y yo de ti. No supe qué día te olvidaste de mí. Uf, no se olviden de sus amores, salvo que ustedes ya no sientan lo mismo. Y si no sienten, no desaparezcan, sino de frente. Hay que decir, mira, esto es lo que pasa. Y también hay que saber aceptar un no. No podemos empecinarnos, no podemos obligar a una persona que nos ame, que nos quiera. Tenemos que saber aceptar y respetar una decisión de una persona, ¿m? Porque si no vamos a seguir sufriendo y eso no sirve de nada. La vida es para vivir sanamente, respetándonos, sin obligar a nadie y sin chantajear con nada a nadie para que nos quieran, ¿eh? Eso es lo que pienso. Qankunapis llaqtamasis uyarisankichis. Kayqa noqa nini kay munakuy ancha ch'ampayuq. Chayman hina nini qankuna munakunkichis chayqa munakuychis. Ma munakunkichis sut'illanta nipuychis mana munakuykichu saqarapusayki nispa. Chayman hinataq yachana hap'ikuyta uj nisqanta. Ichapis nin manaña qanwan kayta munanichu qankuna ya ripuy mana hap'iykimanchu astawan. Imarayku mana hina sumaq kawsaypi kaspaqa mana sumaqtachu kawsakunkichis. Kay kawsayqa mana chaypaqchu. Kay kawsayqa kusikuspa kawsanapaq, yachanapaq, hark'akunapaq, chayman hina astawan sumaq riqsinakusunman. Kunan mañariykichisman nimunaykichista may suyumantachus qhawarimusawankichis chayta qillqarimuychis. Chayman hina yachasun ima suyusmantañachus tantakusanku kay canalpi. Gente, no se olviden mencionar de qué parte de este mundo me están viendo para saber de qué países ya se están uniendo a este canal. Ahora vamos a seguir escuchando. Yo creo que va a cantar hoy Kunan, un remix de cumbias, ¿eh? Mariano. Tengo marcado en el pecho todos los días que el tiempo no me dejó estar aquí. Tengo una fe que madura, que va conmigo y me cura desde que te conocí. Tengo una huella perdida entre tu sombra y la mía que no me deja mentir. No. Es una letra, o sea, mejor dicho, es una canción muy conocida. Cada artista le da su toque personal. Por eso nos gusta diferentes artistas, porque si no escucharíamos siempre lo mismo. Es por eso que aquí escuchamos variedad de artistas. Qankuna yachashankichis kay takiy sumaq riqsisqa, chayman hinata sapa takiy runa wajinita takimun. Chayrayku munanchis uyariyta kay takiy runasta. Uj hinallata takinkum chayri mana kusachu kanman, kunan uyarinallapuni. Una moneda en la fuente, tu deseo pendiente, mil ganas de revivir. Tengo una mañana constante y una acuarela esperando, verte pintada de azul. Hay que hacer fiesta para que todos podamos disfrutar, para que todos nos podamos unir, para que todos podamos disfrutar de la música, disfrutar de distintos géneros, de distintos artistas de diferentes países. Ya les he dicho que en esta vida, yo creo que en este tiempo somos un minisegundo que vivimos. Y ese tiempo lo echamos a perder con tanta maldad, sabiendo muy bien que lo que estamos haciendo está mal, lo hacemos. Y nuestro orgullo no nos deja aceptar y aceptar lo que hemos hecho mal. Y ni siquiera podemos decir, perdóname, que es tan fácil, pero algo tenemos que hacer, ¿no? Qankuna uyarishawankichis kay jinata nin, jatun raymi ruwayman munakunanchispaj. Ichapis tukuy munakusunman, tukuy suyus tantakuspa riqsinakusunman. Amaña chiqninakunachu imarayku kay pachapi hina huch'uysitu kawsayninchis noqanchispata. Chay kawsaytaqa llakipi kawsanchis imarayku chiqnikunchis, maqanakunchis, suwanchis, tukuy ima ruwanchis. Imapaj? Imapaj ruwankichis hinata? Kusisqachu kawsankichis? Mana, eh? Chaypis noqa nini qankuna yachashaspaj mana sumaq kasaqtin ruwankichis. Kunan uyarinallapuni ah, eh? Ahí, Mariano. Vamos a bailar, ¿eh? Tal para cual. Chaypaj chay hina, quiere decir en quechua. Tal para cual, ¿no? Mucho significado. Otro beso de eso que me gusta. Pa' decirte, mami, que te extraño. Que no estés al lado mío se me asusta. No tenerte conmigo me hace daño. Pero siempre te llevo en mi memoria. Tu video y tus historias. Yo sé que vos estás buscando novio y yo quiero que vos seas mi novia. Dice que no quiere soltería, que se aburrió del marido que tenía. Y yo, mami, por vos moriría. Es que somos tal para cual, no hay otra igual. No puedo encontrar otra que se te parezca, porque somos tal para cual, no hay otra igual. No puedo encontrar otra que se te parezca. Así es. Oh. Mariano, te estás metiendo en lugares prohibidos, ¿eh? Pero bueno, es una canción, así que cada uno puede tomarlo como si fuera algo literal o no lo sé. Porque en la realidad, sufrirían muchas personas, digo yo, es mi opinión. Pero bueno, seguimos escuchando la cumbia de Mariano, La Conexión. Bueno, también pedirles a todos ustedes que me sigan apoyando. Hay varias formas de apoyarme. Uno es viendo los vídeos de principio a fin, dando me gusta, compartiendo con todas sus redes sociales y dejando comentarios, corazoncitos, lo que ustedes quieran, pero siempre dejen comentarios y levanten su manito. También pueden apoyar haciendo donaciones en el link que les dejo de PayPal para que este canal siga trayendo más vídeos, más sugerencias de ustedes. Yo traigo los vídeos que ustedes me sugieren. Muy rara vez traigo algún vídeo que a mí me gusta, a pesar que conozco muchos artistas por video, En la vida real ni siquiera les conozco, pero eso es lo que se hace en este canal. Qankuna llaqtamasis suyarisawankichis. Astawanchu uyarimunankichis kay hina takikunasta, noqapis uyarimunani. Chayraykus mañanaykichisman qankunata. Qhawarinaykichista kay canalmanta, kay videosta, qallarisqanmanta hasta tukukunankama. Chaywanqa yanapawankichis, qillqaykamuychis, chaskikamuychis, chaskita hina apachinchis tukuy laya redes sociales niykichis. Chantapis yanapawankichisman kay PayPalpi k'aytuta hina saqasani, chayman munasqaykichista churankichisman. Chaywanqa astawan kay canal wiñanqa, chantapis astawan takiykunas apamusqa qankuna mañamunkichis. Chayman hinapis ichapis astawan takiykunas sapa p'unchay apamuyman. Uksitulla apamuni imaraykuman llank'anay tiyan, chayraykus. Kunan uyarina. Pero siempre te llevo en mi memoria, tu video y tus historias. Yo sé que vos estás buscando novio. novio. Y yo quiero que vos seas mi novia. Que no quiere soltería, que se aburrió del marido que tenía. Y yo, mami, por vos moriría. Es que somos tal para cual, no hay otra igual. No puedo encontrar otra que se te parezca. Chaypaj jina kanchis Somos nin, ¿eh? tal para cual, no hay otra igual. No puedo encontrar otra que se te parezca. Oh, Mana wajta tarinichu qan revisando jinata nin, ¿eh? clásicos, la conexión. Buenas cumbias para seguir escuchando. Así es que a seguir compartiendo este tipo de cumbias, ¿eh? Cumbias villeras, cumbias, todo tipo andino y no sé qué otras cumbias también existen. Pero aquí hemos escuchado 3 cumbias. No he cortado mucho para que no se alargue el vídeo, ¿eh? También quiero enviar saludos a todas las personas que se suscriben, que me envían mensajes, que sugieren canciones. Para todos ustedes que me están viendo por primera vez y para todos en general, un gran saludo y un apretón de manos y que tengan un buen día. Y como siempre voy a dejar el link del canal de Mariano La Conexión para que vayan a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Mariano y ayudarle a levantarse otra vez. Qankunapis llaqtamasi suyarisawankichis, ¿eh? Apachimunani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apimaykita pichus qhelqaykamun, pichus chaski apachimun, pichus takiykunas mañamun qankunapaj, pichus qhawamusawankichis tukuypaj, ¿eh? Apachimunani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apimaykita. Chantapis allin p'unchay kachun qankunapaj, hinallatataj q'aytuta hina saqesaj kay canalninmanta, kay Mariano La Conexión nisqanmanta qankuna rinaykichispaj, qhawarimunaykichispaj. Chanta munani nispa qhelqakamuychis, chaskimuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj videopi.